What's up, everyone? It's me, yours truly, John Valencia, and welcome back to Truly Asia Diaries. Sawadee Krap, Thailand, and mega love shout out to FC Ung Ing. For today, we have back for another reaction video for Ung Ing's video, and this is for her first time riding the airplane. Oh my god, I'm so excited for this. We recently reacted to Ung Ing's riding the escalator for the first time, and for today, we receive a request to check out her first time riding an airplane. So let's see what will be her cute reaction to this. And of course, I'm so excited to see how she will react when the airplane goes up in the sky. So before we proceed, guys, if you're new to this channel, please don't forget to like our video and also subscribe to Truly Asia Diaries. So what are we waiting for? Let's go check this out. All right, we are playing in 3, 2, 1, and go. Here it is, guys. 24นะครับ Is this Air Asia? บ่ให้เบา Oh, บ่ให้เบา there's บ่ให้ Ung เบา I love พี่น้อ her งว่า nails. เพิ่น This is like 4 months ago, guys. Her first time riding the airplane. It's an Air Asia flight. โอ้ Ooh, love her jacket. น้องเบิดพอจังสิสิย่างต้องผู้เลี้ยงเด็กสิมาหยังคนเขาเฮ็ดหยังว้าว She looks so happy. Of course, it's Father Joe who's holding the เด็กน้อยเพิ่นให้นั่งผิด camera. โอ้20 ปี I hope she's seated in the window seat so that she can see the sky. พอสินั่ง There, she's sitting in the window seat. ของพ่อ24โอ้โอ้โอ้ยได้แยกกันก็ดอกโอ้ยอึ๊บนี่ I miss riding the airplane too. ต่างด้วยกันโอ้ยแต่บางทีคนสิไปนั่งอยู่กับขอบสนอกว่าบ่ให้เว้าเด้อลูกบ่ให้เว้าบ่ให้เว้าพอดีเลย So they're boarding the plane now. โตครับตัวจริงยังไงก่อน มันตัวจริงขึ้นนมขึ้นรอแต่สันดาน นี่เป็นในขณะขึ้นเชียงนี่ท่วง3 คนแล้ว They got ท่วง notice in the 3 คนแล้ airplane. ว Which airport is this? Peng? มีคนถามเองเนาะอันใดก็ครับผมนั่นดีครับผู้หญิงอันนี้ครับนั่น Oh, they said Ung Ing is there. นั่นดีครับผู้หญิง Oh, there's Ung Ing. Oh, she's seated at the ทาง aisle. คนรัดเข็มขัด She's so สู้ๆนะ cute. ลูกนะพ่อให้กำลังใจนะ I'm so excited to see her reaction when the airplane started to take off. สู้ๆนะ เราเป็นผู้ช่วยสราทำเป็นผู้ควบคุม ผู้หญิง เราใช้เวลาเดินทางโดยประมา ฟั ณ งลูก เพื่อความปลอดภัยค่ะ ฟังเพิ่นเว้า ใช้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ชั้นด้านหน้าของท่าน I like her outfit. Love the jacket. Looks so preppy. ในระดับรองเปิดม่านบังแสงข้างและพับโดนหน้าชั้นเก็บเข้าที่การใช้กำลังใช้ภารกิจตามว่าจะเป็นตัวหลักของผู้เล่นที่ต่างไม่เก็บพกพาโดยเฉพาะจับมือถือในรูปแบบระดับสัญญาณเราขอความร่วมมือในการปิดสวิตช์อุปกรณ์ต่างๆด้วยค่ะเนื่องจากลูกสามารถทุกเชื่อเป็นคนใส่กันใช้ She heard the announcement to turn off the mobile devices. That's why she removed her headset. Good morning, guests. Welcome aboard Air Asia Flight MD3251 service to London, English Airport. We Oh, ask they're your going full to attention Bangkok. to the cabin crew in front of you. นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่น This is your เพิ่น seatbelt. ฟังเพิ่นฟัง Ung Ing is watching the flight attendant รัดให้แน่น teaching the safety To fasten, protocol. insert the metal flap. There, it's about to take off. Let's see her reaction. บนแผงมีศีรษะ เริ่มขยับแล้วนะครับ จะตกลงมาโดยอัตโนมัติดึงหน้ากากลงมาครอบหน้ากากไว้บริเวณจมูก ไปแล้วนะครับ สวมสายรัดรอบศีรษะ เอาแล้ว จากตามปก สอง ติ โปรโม Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask Oh, the over airport is towards still you and under place the mask construction. over your nose and mouth with the headband tightly around Is it your Pet head Ben and Peng face. Airport, สวม guys? หน้ากากให้ ไป คน แล้วค ไข้ รับ และสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแล เบิ่งอาการองค์หญิงครับ Place your own mask first before assisting others under your care. ถอนในใจลึกๆองค์หญิงถอนในใจยาว Your right vest is under your seat.
วิธีการใช้ เคลื่อนแล้วครับ เข้าทางศีรษะปรับสายรัด เคลื่อนแล้วครับ ด้านข้างให้ตึง เคลื่อนแล้ว To ครับ use it, เคลื่อน slip it แล้วครับ over your head like this, clip on the waistband and pull it อัน tight. นี้มันสิเสียงดังแห้งคือแห้งคือ Good thing Father Joe was allowed to take a Our video. attention. Normally, if it's about to take off, you cannot take a video anymore. Reach your life ถอนหายใจ vest. ลึกๆด้วยลูก ท่อนี้เพื่อเติมลม Focus present. Please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated. They're about to take off. Let's see Ong Ing's reaction. I remember my first time riding an airplane, guys. I was so nervous as well. So let's see if she will get nervous. She's covering her face. That is so cute reaction. She looks so tense. Look at Ong Ing, like she's closing her eyes. You see her body language, like she's so scared. Oh, you made it, Ong Ing. Ah, look at her eyes. Eh, look at her hand. She's holding the hands of her assistant. พารักษาคุณพารักษานะครับโอ้โหปั๊มอีกพี่น้องมือกำเป็นกำจุบอนอิงเลยไม่ได้ยาวันนะครับปลายทางก็คือดันเมืองนะครับ Look at her face. She seems nervous. Oh, there's Father Joe. Father Joe is so gorgeous as well. ปลายทางก็คือดอนเมืองนะครับ Oh, they're going to Bangkok, the Don Muang. ไปเรื่อยๆครับนี่ใช้เวลาประมาณ45 นาทีครับพี่น้องครับ They're going to Don Muang International Airport. บรรยากาศช่วงเดินทางครับ หลังจากไปเราใช้ในการจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่มค่ะสำหรับเมนูเครื่องดื่มน้องใหม่มาแล้ว เราจะใส่เมนูมีเครื่องดื่ม เราขอนำเสนอเป็นน้ำ สูงกว่าบอลนี้นะครับ Oh, they're going, for sure they're going for a performance. มือปิดฤดูกาลแจกหัวซ้ำแจก Look at the sky view of Thailand. สาวน้อยแพงปิดฤดูกาลอยู่บ้านแพงอยู่สมุทรสารคามบ้านแพง Look at the clouds, like scattered around. ฟ้าแจ่มใสสีเหลืองรอบเดียวครับมีฝนครับฟ้าแจ่มใสเป็นหลายเมฆสีขาวสีมีฝนครับสูงไปสูงแล้วหน้าเป็นแบบวันที่15 กรกฎาคมให้ฟ้าแจ่มใสสีเหลือง Let's see at Ong Ing. เรามาขายกุ้งยี่ห้อยังบ่ลง Look at that smile. She seems so happy. เป็นศิลป์ยังครับเป็นเรื่องคิดเนี่ยบนเครื่องบินครับ They're buying food. โอ้ยกินมาน้ำส้มใส่น้ำแข็ง I always buy food as well in the airplane. บางวันก็จะได้กินอุ้ยวันนี้ที่ขายกินพอกินน้ำลำไยป่ะน้ำลำไยมีเนาะมีครับน้ำลำไยจ้ะ They're buying a drink.
Aw. ขอบคุณครับ ใหญ่ครับแก้วละเท่าไหร่จ้าครับนี่ คร อันนี้ ั พ่อบ โจนะพ่อโจจะกินน้ำลำไยขอบคุณครับนี่ Oh, Wow. that looks delicious. Like the longan juice. พ่อได้น้ำลำไยจ้าน้ำลำไยจ้าไม่ได้กินโดนแล้วครับน้ำลำไยครับเนี่ยอยากบ่เป็นอะไรอยากกินนวลมันไหมเห็นแต่ในมันสิมือ I think that's a longan juice. ตะเกียวมาเกียวออกเนี่ยอยากกินนวลมันเด็นวลของลำไยอ่ะ Oh, สดชื่นสมกับ seems อร่ so อย delicious. How many minutes from Ban Peng to Don Wang? I think it's like 45 minutes, maybe 30 to 45 minutes. Ong Ing is so happy. จะถึงแล้วครับพ่อมันคงเคียงเลยไหม Someone is sitting beside Father Joe. แป๊บเดียวนะครับประมาณ40นาทีนะครับว้าว Oh, they're arriving. ลงต่ำแล้วนะครับลงต่ำแล้วครับฮอด Look at the airplane's เมื wings. องแล้วครับเพิ่นเอามือกอดพี่หมอนอิงไว้แล้วจังหวะเครื่องมันสิลงพี่น้องสู้ๆนะกำลังใจนะ I don't know what Father Joe is saying, but it seems like he's teasing Ong Ing. เป็นจังไดยินหัวบ่ยินหัวบ่ถึงแล้วครับเอาลงแล้วนะครับ They're about to arrive. จังหวะล้อตกขึ้นโอ้โหจังหวะล้อแตะพื้น Oh, what a great experience from Ong Ing. Like she is experiencing this kind of life for the first time. Like because I saw in the comments she is really from a poverty family and she's even sleep beside the cow pen. How simple life she have before, like very พา poor. รักษา But ครับ now look at พ่อ her. คุณแม่ครับ She is starting to. She's rich now. She is starting to live the life, ฮอดแล้วครั right, and บ helping her family. What an คุณพ่อคุณแม่คุณบิ inspiration! ดามารดาครับ Very inspiring story. ผู้ห้ามัด That's why I love following her ลูกหลาน journey, ฮอด and I แล้ว wanted ฮ to อด see ถึง how เป้า she หมายปลายทาง started. แล้วครับ FC ครับสอนแล้ว FC Cap. ครับ No makeup, Ong Ing. อย่าลืมไปเด้อลูกบ่ได้เอิ้น There, they arrive. ได้บ่ลูกโอเคจ้า They already arrived in Bangkok. ว้ายมาแล้วเป็นยังไงลูกอากาศเป็นยังไงฮะ Was just asking her experience. หูอื้อวะคืนน้ำลายไหมกั้นแล้วกั้นใจแล้วก็คืนน้ำลายคืนน้ำลายมั้งหูแบบนั่นเลยมันหูอื้อคืนน้ำลายอ่ะ There, they arrived. That's the first airplane flight ตอนที่เครื่ of องบิน Ong มัน Ing. ตกพื้นนี่ดิ ว่าใจล่ะคือกับมันสิโตกนี่พ่ออุ้ย เชียงดูดฝุ่น Oh yeah, Thailand naman Airport din. has this automated vacuum. They're so. Okay, Father ต้อง Joe. คืนน้ำลายไหมมันจังแบบตัวนี้ยังหูอื้อหูซ่ายอยู่แม่ล่ะพูดเลย Oh, แม่เนาะ FC notice Ong Ing. เอาแม่ครับเอาแม่
จ้ะโอ้บ้านเอฟซีประตู FC มอนอนอยู่บ้านครับ ครับองค์อิงครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ยุ่ใส่อะไรครับนี่ They notice Ong Ing. They will take a picture. จ้าเอ้ย แม่ห้าขอน้ำกันก็ได้ Aww. มาแม่พอโจอ่ะอันนี้รวมไม่เหมือนกัน พี่น้องครับ ทั้งเฝ้า เดี๋ยวบันนี้กระสิบไปขึ้นรถต่อได้บันนี้ผู้ใดสิมาหับพี่น้อง There you have it, guys. That is the first flight of Ong Ing going to Bangkok. Oh my God, she is such a cutie. Look at her expression. She's so excited and she seems so happy having her first flight or riding the airplane. And look at, you saw at her hands, like she looked so nervous and tense, but eventually she enjoyed and she loved the experience overall. Alright, that's our reaction for today. If you enjoyed this reaction video, please don't forget to give it a thumbs up. And if you're new to the channel, please do subscribe and hit the notification bell. Once again, my name is John. This is True Asia Diaries. I'll see you on my next one. Spread happiness, guys. Kap on kap.